den pikir lai den hino benai manuangkan lai den hino benai manuangkan den tanai baga tah cai di dalam iyo adi indahkan di dalam iyo adi indahkan kok laga cando kalai ditanyo bana babula bali ditanyo bana babula bali dili mandu hati bacando tabali sikain jabi bacando tabali sikain jabi. Dah habis pikir dan dibuatnya apa sabananyo kan dak di hati di pinang bana nyo anggap pulo bacarai sehari raso kamati di pinang bana nyo anggap pulo bacarai sehari raso kamati usiang den nandi bueknya bacando banang usik tak salah sai bacando banang usik tak salah sai ujuang jo pangkanan indah basuo bilo masonyo muka sui sampai bilo masonyo muka sui sampai. Dah habis pikir dan dibuatnya apa sabananyo kan dak di hati di pinang bana nyo anggap pulo bacarai sehari raso kamati di pinang bana nyo anggap pulo bacarai sehari raso kamati usiang den nandi bueknya bacando banang usik tak salah sai bacando banang usik tak salah sai ujuang jo pangkanan indah basuo bilo masonyo muka sui sampai bilo masonyo muka sui sampai.